Hai ripengrang, Rimchaksotaia channel-ona namtokenga inba mo sakantin. Dakemina ia video-ba grammar video ong·a ne. Re·anggipa video anga indirect speech-ni gimin tariemina video ge·gittam upload ka·ataba mo. Dakemina ia brigipa video ong·a direct and indirect speech-ni. Unigimin part 1-oni part 3-ona nikuja ong·ode nichengbo, dakeminsa ia part 4-ko nibo mo. Ong·jaode na·a niamrangko ba rules-rangko ma·sijanaba donga. Ian a·bachengatana mo, da·alba. Iaban direct and indirect speech mo. Direct and indirect speech. Baita part-gipa? Part 4. Brigipa part. Dakemina part 3-o an·ching rule number 2-ni gimin skie ra·ahaba mo, rule number 2. Da·alde rule 3-ni gimin skie ra·angskagen ne, rule number 3. Rule number 3, iako skie ra·angen. Da·alde rule number 3-ra maichim? Da·alde rule number 3 ong·aha, jensalo reporting verb aro reporting speech past tense ong·a direct speech-o, inode ua direct speech-ko indirect speech-ona convert ka·ora, reporting speech-ni tense mai dakgipa, mai dakgipaona change ong·achim uko niangen mo. Da·alde ino reporting verb aro reporting speech mo ge·gnian past tense ong·a ong·ode, indide ia direct speech-ko indirect speech-ona convert ka·ora mai dakgipa tense change ong·anirang donggenchim. Uko detail niangskana. Ia rule number 3 bilongen altua mo. Da·o an·ching niangna mo. Example, anga ino on·angen example, suppose. Maiko on·gnok example anga chanchigona ne. Suppose, my brother said, SAID ne, my brother said, I met her yesterday. I met her yesterday. Angni a·gitchang aganaha, anga biko mijalo grongaha, met means grongaha mo. Da·ode ino name dake check ka·e nibo. Ia reporting verb ba angni a·gitchang aganaha, inggipaba iaba past tense. Aro I met her yesterday, anga biko mijalo grongaha, inggipaba met ba past tense. Iaba past, iaba past. Da·ode reporting verb aro reporting speech ge·gnian past tense. Indide iako direct speech-oniko indirect speech-ona convert ka·ata ong·ora mai dakgipa ia reporting speech-ni tense change ong·genchim. Iakosa mongsongbate an·ching da·o skie ra·na gita nangenga. Da·ode rule number 1 ong·aha. Ino anga mesokgen. Ino noksa dake tariatchina mo. Da·ode ino iachi direct, iachi bak direct, aro iachi bak indirect. Indirect speech. Da·ode rule number 1 ong·aha. Mo ino 1 ong·aha. Da·ode iachi bak past indefinite ong·a ong·ode, past indefinite. Iachi bak past indefinite tense ong·a ong·ode, iara indirect speech-ona convert ka·ata ong·ode, iachi past perfect-ona convert ong·gen ne. Past perfect tense-ona. Da·ode number B. Da·ode number B, rule number B. Da·ode past continuous tense ong·a ong·ode, past continuous tense ong·a ong·ode, iako indirect speech-ona convert ka·ata ong·ode, past perfect continuous tense-ona change ong·gen. Da·ode rule number C. Da·ode rule number C. Rule number C de, da·ode past perfect continuous tense ong·a ong·ode, past perfect continuous tense ong·a ong·ode, indide iachi no change. Maming change ong·ani dongjawa. No change. Apsan ong·pilaigen. Da·ode aro number D. Ano example-koba gimikkon sentence-koba ino mesokgen detail. Mai dake change ong·engachim ia gimikkon anga mesokgen. Da·ode number D mo. Da·ode ichiko donainaha ong·jaba. Past perfect tense aro past perfect tense ong·oba number D mo. Past perfect tense ong·a ong·oba iachi mamung change ong·jawa. No change. Da·ode maikon skienga, uijaenga, de, nimina chanchinaba donga, da·o example on·angna mo. Da·ode ma·sirikgen. Da·ode example-ona re·baskana. Suppose. Example, iano sentence. Da·ode angni maibagipakon mesokangaigen. My brother said. My brother said. Ini direct speech ba mo, ia chibakde. My brother said, I met her yesterday. Nibo. My brother said, I met her yesterday. Angni adatang aganaha, anga biko mijalo grongaha mo. Iaba past tense, iaba past tense mo. Da·ode iako direct-oniko indirect-ona convert ka·ra mai dake ong·skagen? Da·ode ia present indefinite ba mo. Ia nibo ia present indefinite iade. I met her yesterday. Anga mijalo biko grongaha. Nikode past indefinite. Da·ode ia past indefinite-ara ia indirect speech-ona convert ka·ode past perfect tense-ona change ong·skagnok ia. Direct-oniko indirect-ona convert ka·atode. Ia reporting speech-ni past indefinite tense-ara past perfect tense-ona change ong·enok. Iade apsan ong·e dongpilaigen, my brother said inggipade. Da·ode change ka·atna iko indirect-ona. My brother said that. Pangnan reporting verb-ni ja·manode that ingipa i·batelaigen, ia conjunction mo. My brother said that he, da·ode past perfect node pangnan he had met inesa ong·skagnok mo. I met-ni biapo he had met i·baskagnok. He had met yesterday. Gipani biapo mai i·baskagnok? Yesterday gipani biapode the day before. The day before. Ino mai change ong·aniko nikenga? My brother said, apsan ong·pilaia, my brother said, ia ja·mano that mo. That-ko join ka·enga ia reporting verb aro reporting speech-ko that-chi join ka·enga mo. My brother said that, da·ode I-ni biapode pangnan he i·bagen, he. Da·ode ia past perfect ong·ani gimin ino had i·bajok mo. He had met her inesachim. Met ong·jachim ne, iade her sachim, anga ino spelling mistake ka·a. He had met her yesterday. Gipani biapo mai i·baskaha? The day before. Gipa i·baskaha mo. Gede mijalo skiaba mo. Yesterday gipade pangnan the day before ba previous day. Mo ino the previous day inesa ong·skaigen diba. Ino the day before inesa skaha mo. He had met her the day before. Iano the chim ne, ino the. He had met her the day before. Ha. Buan arto bunga, da·ode second-ona re·baskana. Da·ode ichi past continuous ong·na nanggenba mo. Da·ode maiko on·gnok example, da·ode Raju said. Raju said, Raju said, maikon example on·gnok. I was watching a movie. I was watching a movie. Mo. Raju aganaha, anga video niengachim, ba film niengachim, ia agane mo. Raju said, I was watching a movie. Da·ode ia past continuous tense ba. Ia reporting speech-ko check ka·nibo ne ing gipa donga ba, ia past continuous tense ba mo. I was watching a movie. Anga movie niengachim, ia agane, da·ode past continuous. Da·ode ia past continuous tense-ko change ka·tangode past perfect continuous tense-ona change ong·askagnok. Past perfect continuous tense-ona change ong·agnok ia reporting speech-ni tense-de, ne? Da·ode ia reporting verb-de apsan ong·en dongaigen, Raju said, gipade Raju said inen mo. Da·ode maidake change ong·gnok iko indirect-ona convert ka·ode. Raju said that he, gipa i·baskagnok I-de mo. He was gipade dongjoaha, was gipade past tense-nisa, diba ino past perfect continuous tense gipade he had been inesa ong·skagnok mo. He had been watching, he had been watching a movie. Iasa asol ong·skagnok, maibanide, indirect speech-nide. Then Raju said, I was watching a movie. Raju aganaha anga movie niengachim. Da·ode, iachi past perfect continuous tense-ona change ong·ska mo. Raju said that he had been watching a movie. Bia movie niengachim. Bia movie niengjokchim ine Raju aganaha ine. Maikoba dakna skang an niengahachimmo. Iko miksonge aganengamo. Achanchia ma·sirika. Da·ode ino past perfect continuous tense ong·a ong·ode, iachi mamung change dongjawa, aro past perfect tense ong·oba iachi mamung tense change ong·ani dongjawa. Ia last-gipako anga example on·atna, ia number 3-ko na·song try ka·bone, bilongen altua. Number last-gipako anga mesokatchangna, iko example on·atchangna. Jedakode uibatna gitamo. He said, simple example-ko on·ana, jedakode ma·sina gitamo. Complex dakgipako on·jaenga. He said, I had finished my, I had done my work ine ong·a, I had finished my work ine ong·a. I had done ine seachangna. I had done my work. Da·ode agana, bia aganaha. Anga angni kamko ka·man·jok mo. Ka·man·eba, matchotman·eba, roplengjok ine gitamo. Da·ode, I had done my work. Da·ode, iara past tense, iara past perfect tense ba mo. Da·ode ino direct speech-o ia reporting verb-o past perfect ong·ode, aro reporting verb-o past tense ong·a ong·ode, indide iachi mamung change ong·ani dongjawamo, ia reporting speech-ni tense change ong·jawa. Iako indirect speech-ona tense change ka·atani ja·mano mo. Da·ode maikechim iara mamung change ong·jawa, apsan ong·pilaigen. I mangmang he-ona change ong·aigen. He said that, he said that he had done his work. He had done his work. Da·ode ino my-ni biapode his ong·skagen, maina bini dakakosa aganengamo, iade direct aganani gimin, I had done my work, anga angni kamko ka·jok, ka·man·jok mo. Bia aganaha, anga angni kamko ka·man·jok. Da·ode, he said that he had done his work. Bia bini kamko ka·man·jok ine bia aganaha, ine aganskaengamo. Mamung change ong·aniko nikama, nikjabamo. I-ni biapo iano he ba, aro had done de had done ong·pilaia apsan, aro my work, my work ong·pilaiamo. Kali mangmang my ingipani biapo iano his gipako change ka·ani mangmangsan mo. Angni, iano bini ong·skaengamo. Apsan, iano aia. Mamung change ka·ani dongjaba ino. Da·ode aro rule number 4, rule number 5, rule number 5. Iade bilongen altusa. Jensalo reporting speech mo. Reporting speech. Reporting speech universal truth. Universal truth. Da·ode universal truth ine aganode, maiko knachim, manderang jena man·gijagipa a·gilsak gimik ra·chakna ampilgipa. Jensalo saniba agangipa kattako, a·gilsak gimik jena man·gijagipa kattako sakgipin mande aganska ong·ode, ukon universal, direct speech-ko universal truth ine agangen. Jekai iano John said mo. John said, John said, the milk is white. The milk is white. Da ino reporting speech-ko check ka·nibo. Ino, the milk is white. Dudara gipoka. Saoba jena man·genma iko? Dud gipokja inemina saoba jena man·genma, man·jawamo, dudde gipoka. A·gilsak gimikan iko accept ka·na nangaigen. A·gilsak gimikan iko manina nangaigen. Dudde gipokaba inemina ra·chakna nangaigen, dudde gipoka. Unigimin, the milk is white inggipakon, maini agana, universal truth ine agana. Darangba jena man·gijagipa mo. Da·ode, John aganaha, the milk is white mo. Maichim, dudara gipoka, inemina John-ara aganaha. Da·ode, ian dakgipa universal truth, ia indirect speech-o dongode, indide, iano je dakgipa reporting verb-o je dakgipa tense-ba ong·china, past-ba ong·jamaina, future-ba ong·jamaina, present-ba ong·jamaina, jeba ong·china, mamung dakeba ia change ong·jawa, apsan ong·pilaigen, kali iano mangmang that-ko on·dape apsankon seatpilna nangaigen mo. Jekai, John said that the milk is white. The milk is white. Uni ja·man an·chingni rule number 2-ko skie ra·bani gitade, ia past tense ong·ani gimin ino was ong·na nanggenchimba mo. John said that the milk was white ine ong·na nangchimba, indiba isan ong·aigen ino, milk is white. Mani gimin iara universal truth mo, iakode darangba jena man·ja. Aro example mingsa on·taina ino. Example mingsa on·taina, the teacher says the earth is round. The earth is round. Da·ode, aha, the teacher ingipakon da says ine direct seatman·aha. Iako gimikkuna ne. The teacher says the earth is round. The earth is round mo. Da·ode teacher agana, ine agane mo. Teacher agana, a·gilsakara bo·roma. The earth is round. Mande a·gilsakara bom·roma. Da·ode iakoba saoba jena man·genma a·gilsak bom·romja ine mina. Jena man·jaoba mo, a·gilsakde bom·roma. Skangni manderangsa jeachim inaba mo, a·gilsak dal·gapa bom·romja ine mina. Indiba da·oni manderangde poraie skie donggiparangde gimikan a·gilsak bom·roma ine uiaha mo. Tol·a ine mina inabe ne darangba, a·gilsakde bom·roma dal·gapja. Iakode a·gilsak gimikan ra·chakna nangaigen, jena man·jawa. Tol·a ong·jaode, scientist-rangan lakni lak, hajalni hajal photo ka·e mina mesokpilengaha space-oni. Aro camera-rang donpilengaha space-o, wilwilpilengaha a·gilsakon. Unigimin tol·jaode, a·gilsakde bo·roma aro round gita dakaia. Unigimin iako darangba jena man·jawa. Unigimin iaba maichim universal truth. Jensalo reporting speech universal truth, manderang jena man·gijagipa ba ra·chakna nangtelgipa ong·a, inode ino je tense-ba ong·china reporting verb-o. Mamung dakeba ia tense change ong·jawa. Kali mangmang ino that-ko on·dapeming iko dakatpilna nangaigen. Jekai iko indirect speech-ona change ka·ode, the teacher says that the earth is round. The earth is round. Iano said ong·oba apsan ong·e, the teacher said that the earth is round ong·aia. Ia universal truth ong·ja ong·ode, iano said ong·ode ino was i·bagenchim. Indiba iano universal truth ong·ani gimin ino said ong·omangba, past tense ong·omangba ino is-an ong·e dongaigen. Da example nibo, apsan dakeniko present-oniko past-ona dakenigen. Iko the teacher said. The teacher said the earth is round. The earth is round. Ia said-ba mo, iano says. Indiba mamung dingtangani dongjawa, ino was i·bajawa iko indirect-ona change ka·atoba. Mani gimin iara universal truth mo. The earth is round ingipara. Gimin mamung change ong·ani dongjawa. The teacher said that the earth is round. The earth is round mo. The earth ine seachim ne, ade the earth, the earth ine mo, an·tangba indinronge mina gualangaia. Indiba pronunciation man·sade the ine seachim, maina e skangachim mo, earth ode the earth ine seachim. Dike mo, dingtanganiko nikna gita man·jawa mo, ia apsan. The earth is round. Da·ode aro universal truth-ni last example-ko on·emina ino dontongainaha da·alde. Jekai, my sister says, my sister said, my sister said, the sun rises in the east. Rises in the east mo. Da·ode maiko aganachim, angni nogipa aganaha. Sal salaramchini nabaa, ine agana. Da·ode iano said ong·ani gimin, iachi was ong·na gita nanggenchim mo, the sun rose ong·na nanggenchim. Indiba iara universal truth, iko sentence-ko name nibo, reporting speech-ko. Da·ode, the sun rises in the east. Sal salaramchini nabaa, inggipako saoba jena man·genba man·jaoba mo. A·gilsak gimikan ikode ra·chakna nangaigen. Iakode universal truth ine agana man·aigen. Saoba salaramchini nabaja maida saliramchini ine jea dakna man·jawa, ikode ra·chakna nangaia. Unigimin ian dakoba jensalo reporting speech-o sentence-o donga mo. Reporting speech universal truth ong·ode, ia Iako indirect speech-ona change ka·ani ja·mano mamung dakgipa ino tense change ong·aniko nikna gita man·jawa. Apsankon sepilna nangaigen, kali iano mangmang date-ko on·dapemo. Iako indirect speech-ona change ka·ode man·jok, my sister said that the sun rises in the east. Maiko aganenga, angni nogipa aganaha sal salaramchini nabaa ine mo. Iasan mo. Dakemina ia video agre ro·angjok, minit 20 ong·pilengjok, donainaha da·alnade. Dakemina re·baenggipa video-an last ong·aigenok ia direct and indirect speech-ni ne. Unode anga question ka·gipa sentence-rangko maidake direct-oniko indirect-ona change ka·achim aro he said to me inggiparangko, he told me that inggiparangko mo maidake convert ka·achim uko mesokangskana mo, last-gipa part ong·aigenok re·baenggipa video-de. Ia direct and indirect speech-nide. Gimin nisoenggipa sakantikon mitela mo. Da·alna inon donainaha. Bye bye.